Þá ætlum við aðeins að skipta um gír og fara að skoða svona fyrsta svona utanaðkomandi dótið sem við ætlum að nota. Eitthvað sem er ekki eitthvað svona vef. Nú erum við að skoða hálftíma með CSS og JavaScript og framenda og bakenda og hvernig það tengist, en nú ætlum við bara að skoða eitthvað allt annað sem er Postgres. En PostgreSQL eða bara Postgres er open source gagnagrunnur sem er mjög útbreiddur og mikið notaður og á sér langa sögu, mikla virkni og er bara alveg mjög robust hugbúnaður. Og þetta er ekki bara eitthvað relational database management system, heldur object relational database management system og hefur safnað í kringum sig á þessu löngu ævi sinni mikið af svona sértrækri og kröftugri virkni. Já, úps, ég man aldrei hvað asset er. Það er atomic. Sko, ég hætti að fletta upp á þér af því ég man þetta aldrei. Og útferir sér mest allan SQL staðli. Man ekki hvað asset er, að gera hérna. Þetta er alveg vandræðlegt, sko. Atomicity, consistency, isolation and durability. Eða asset. Og með þessari virkni, svona allskonar virkni, þá höfum við margar típur á gögnum sem við getum verið að vinna með. Og það er sem þetta vinna með fylki, JSON, þannig að stiðið bara að senda inn bókstaflega JSON og query eftir JSONi, sem getur verið mjög nice. Og geometriska típur, þannig að við getum með gagnagrunn þar sem við erum að geyma og segjum bara eitthvað, heyrðu, gefðu mér alla staði sem eru í radius við þennan hérna punkt á jörðinni. Og þá bara finnur það fyrir okkur, framkvæmið sem sett latlong reikninga og eitthvað svona. Og fleira. En síðan eru líka bara svona einfalda típur sem við gerum bara ráð fyrir í svona gagnagrunnum og svona sem við erum að vinna með, eins og tölur og stafi og dagsetningar. Og svo heilmikið meira. En það sem við þurfum að gera þegar við ætlum að nota Postgres er að fyrsta sem við þurfum að hafa er Postgres uppsettan á vélun okkar. Þannig við getum skrifað einhver forrit sem geta tengst við gagnagrunnin og gert eitthvað við hann. Bættu gögnum, lesu gögnum, áttu gögnum eða eitthvað slags. Og til þess þá sækjum við hugbúnaðinn frá Postgres SQL eða ef við erum hérna á Macca þá er alltaf mjög gott að nota Homebrew. Þá getum við bara sagt brew install Postgres. Svo þurfum við að starta þessum server. Og þá gerum við brew services start PostgreSQL. Og það er að sama sem að gerist hérna. Ef við erum til þessu Windows og við sækjum hérna, sækjum clientin eða serverin þar að segja, setjum hann upp, þá förum við gegnum bara next install og þar eru þið öllu líkitum held ég, en þá beðin að skilgreina notandanafn, hugsum við að lykilorð og muniði hvað það er af því þið þurfum síðan að nota það. Og síðan installar þetta sagt, servicei á Windows-vélinni sem kveikir á sér þegar þið kveikja á tölun ykkar sem mun kveikja á hana, DBRMS maskínunni. Þannig að það er raun keirandi gagnagrunns maskína á vélun ykkar sem þið síðan tengist og búið til nýjan gagnagrunn í og búið til töflu sem þið síðan eigi við. Það hefur alltaf verið gaman að byrja þessu af því að þetta er uppsetning á hugbúnaði og uppsetning á hugbúnaði, sérstaklega svona sértækum hugbúnaði getur verið vesen. Þá sérstaklega með notandastýringu, þannig að þið getur nátt að setja þetta upp en þið getur ekki nátt að tengjast og þá fáið eitthvað, hei, ég veit ekki hvað notandi þetta er eitthvað svona. En í fyrra þá reyndi ég bara svona safna saman frá öllum þeim vandræðum sem ég sá, öllum sem lenti vandræðum að slakka og eitthvað svona og setti hérna í skjal sem er að tengjast Postgres sem að, já, virkar ekki hérna, en er sem sagt á vefnum okkar, eða vef hérna, hérna við, þannig að þá eru hérna leiðir til þess að prófa sig áfram og ef að þetta virkar ekki fyrir ykkur, endilega posti á Slack ef að þið lendið einhverju öðru sem að virkaði eða þá að við hjálpum stað við að koma þessu í stað og þá bæti ég þarna við. En síðan þegar við erum búin að segja þetta þá fáum við satt aðgang að PSQL í komandlæninu hjá okkur en það er raun bara Postgres client sem að keirir í gegnum texta viðmót, ekki gegnum GUI viðmót. Þetta er svona, við getum gert allt þarna en þetta er svona eins og þetta að nota texta viðmót versus nota GUI, það er svolítið öðruvísi en það er alltaf gott svona aðeins að keira það til þess að fá bara að sjá aðeins hvernig þetta virkar.
og hérna svona greinum hvernig maður lærir það betur. Eða og bara með gott að setja upp svona GUI tól og þá PG-admin svona staðallinn í þessu. Það ekkert best í heimi. Þeir uppfærðu yfir eitthvað svona eða þau uppfærðu yfir eitthvað svona web-based dót sem frekar með í senastu útgáfu. En hún svo til fyrir Windows og Mac og fylgir flestum útgáfum af Linux. Og þar getum við farið og útbúið gagnagrunna töflur og alls konar. En við sett munum nota SQL þarna þessu leiti og öll verkefni sem að nota SQL að einhver leiti munum byggja á sérst síðan dæmin. Þannig að ef þið eru með eitthvað verkefni þá getið treysta það að þessi verkefni hafa SQL syntax sem að hafa séð í dæmum. Þannig að þið eru raunin að geta breyttum, breytt fjölda dálka, breytt fjöld heitunum eitthvað svona til að geta leist verkefni. Og svo bætum við aðeins við svona sértakari virkni úr Postgres SQL, Postgres eftir því sem lengra dregur. En svona svona grunnin SQL getur verið með single line comment eða multiline. Við erum með eitthvað svona syntax sem segir allar raðir úr töflu og hérna höfum við þessi semikommu sem sagða endir og þetta sett ekki case sensitive þó að það sé oft lenskan að skrifa SQL skipanendan með stórum stöfum. Stundu gerir ekki. En þegar við erum búin að setja upp þá getum við búið til gagnagrunn og þá getum við byrjað að búa til töflur og þá, þegar við erum búin að búa til töflur þá samanstanda töflur af dálkum og röðum. Og dálkarnir eitthvað sem við erum með vel skilgreinda. Við skilgreinum þá þegar við búum til töfluna og það eru þá eitthvað heiti og einhver típa og svo einhverjar auka takmarkanir eða einhver lýsigögn sem fylgja því. Og síðan eru raðirnar þetta sem við bætum við inn í töfluna. Og töflunum okkar geta verið tómar eða upp í bara 2 miljónir, mörg 100 miljónir af fæslum. En ok, þannig að núna ef við erum búin að sækja Postgres, þá getum við farið hérna, ég ætla að fara bara hér. Og þá ég hérna með PSQL, þá getum við kert þetta hérna og núna reynir hún, ef ég kerði bara svona, þá reynir hún að opna gagnagrunn sem með notatafnum mínum og vina vel, sem heitir OSK, sem ekki til. En ég get farið hérna í PG-admin sem ég líka búin að setja upp, ég opna það. Og þá fæ ég upp hérna tengist hann við ég geti bætt við serverum en ef ég fer hérna og einu þessari þá finnur hún hérna localhost eitthvað í gangi og já ok þau fara hérna sett localhost það sem ég setti upp það eru hérna aðskilið þetta client ofan á PSQL eða Postgres gagnagrunn við erum með, líka með Postgres gagnagur keirandavélni og ég get tengst honum í gegnum þennan client eða ég get tengst ykkur þar út í heimi þegar við fyrir að setja upp á Heroku þá getum við gert það en allavega hérna er þetta með databases hérna er bara með gommu einhverjum gagnagurinn sem ég er búin að búa til hérna er búin að búa til gagnagurinn fyrir dæmi sem ég ætla að taka núna en ég get líka að fara hérna gert hægri smelt create database nú er þetta af hverju við skar ekki að íta á þennan taka. Við lútið því að ég er búin að stækka grunn. Ok. En create database. Yes. Nú getur gert þetta eitthvað. Pröfa. Save. Þá verður til hérna neðarlega pröfa. Og þá er hérna komin einhver gagnagrunnur með engum töflum inn í. Þá getur ég farið hérna á PSQL pröfa. Þá tengist ég þessum gagnagrunni úr PSQL, þetta er annar client command line client og þá get ég núna keyrt einhverjar hérna select stjarna from foo þá segir hérna hey, foo ekki til relation foo, þessi kaflan ekki til þá getum við farið og búið til töflu og þá lítur það svona út þetta segir að búið til einhverjar töflu sem heitir people sem hefur ID, name, text registered og date sem dálka og þessi dálkar eru með típum og ef við bara keirum þetta hérna og getið sett keist þetta sett í gegnum PSQL, við getum bara keist þetta beint hérna
þá bjó ég til töfluna. Nú þessi tafla til. Select hérna from people. Þá hún bara tóm. Það engar raðir í henni en hún með dálka. Eða ég get gert þetta í gegnum GUI-tólið. Þá get ég farið hérna sérst, undir schemas, public, tables. Þá hérna þessi people tafla. Þá get ég hægrið sem alltaf hana. Scripts, select. Þá fæ ég hérna upp að selecta upp úr þessu. Þá get ég kert hérna ítt á eldingu. Þá fæ ég töfluna hérna, engar raðir í henni. Svo get ég líka að fara hérna og gert delete. Þetta svona skemmtlegt. Stundum hætti þetta bara virka. Delete. Ok. Má ekki delete þessu hérna. Ég minn eini. Ok. Þá get ég gert hérna drop table people. Svona. Og gerir þá hérna refresh. Hvað gerir mér þetta? Refresh hér. Nei, þetta bara virkir ekki neitt. Ok, nú alltaf tablan farin. Ég reyna að segja þetta upp úr núna að hún ekki lengur til. Þá get ég líka þess að keyrt þetta sem ég var með áðan hér í þess að þessum query glugga. Þetta get ég opnað hérna, query tool. Og þá get ég keyrt þetta hérna. Þá var það aftur til grunnurinn. Þannig að ég get keyrt queryin mín hér eða í gegnum PSQL á command line-inni. Ok, það sem að gerast þarna að við erum að búa til nokkra dálka. Við erum að búa til primary key dálk sem heitir ID. Primary key er sem sagt einstakur lykill fyrir þessa töflu og engar tvær raðir með að hafa sama primary key. Við þurfum ekki að gera neitt við insertum inn í hann af því að þessi primary key mun, hann er serial, hann mun hækka sjálfkrafa eftir því sem að bæta sig raðirnar hjá okkur. Síðan búið til name sem var char sem dálkur með variable character length þar sem við getum verið með bit, stafi sem með nota 2 bita eða 4 bita eða 1 bita bara variable characters og þeir með að mestu vera 64 stafir sem eru þenninni og það not null. Það verður að skilgreina gildi þegar við erum að bæta við röð í töfluna. Það verður name dálkurinn að hafa gildi, annars fáum við villu. Og hann á að vera unique, sem þá ólíkt því hvernig við erum með ID, sem eru einn ID á töflunni sem algjörlega hérna, einstakt. Þá er þetta, segir að þessi texti verður líka að vera einstakur, en ég gæti síðan droppa þessu af, þannig að þetta er ekki lykillinn okkar. Þannig að þetta er svona val að hafa þetta unique. Síðan text býr til dálk sem heitir text af típunni text sem getur inn í heldur text og text ólíkt varchar er í raun af hvaða lengd sem er þannig að þetta getur bara tekið við endalaust miklu af efni og þetta getur sem við verið að taka við einhverju grein og getur bara verið eins löng og fólk með að skrifa þá getur við svona nota text en ef við ætlum að búa til index þannig að við ætlum að leita yfir með einhvern veginn gera það hratt að leita hérna eftir nafni til dæmis, þá henda text ekki, því að text indexin þarf að innihalda öll gögnin, röðuð eftir kunstarinn að reglu í gangbrunum og það er ekki gott að hafa mikið að texta þar. Út af því að þetta, þessi hérna text, þetta er ekki sagt eitthvað not null eðurlegis, þá má þetta vera tómt þegar við sendum gögnin í þetta. Síðan var hérna registered, boolean, default, false og það er þá dálku sem heitir registered af típunni boolean. Og ef að það ekkert sent inn í þennan dálk, þá mun sjálfgefna gildið vera false, það mun ekki vera true, mun vera false. Þessi dálku getur verið nákvæmlega true eða nákvæmlega false, ekkert annað. Og síðan var seinasti dálkurinn var date, heitir þess að date, og típan á honum er þetta þjálunafnina timestamp with timezone, sem er þá dagstími einhver tímapunktur með timezone-inu þannig að það mismunandi hvort að gerist hérna á GMT sem plus 0 eða í Þýskalandi sem GMT plus 1 þannig að þá þetta bara almennt gott að timezone eru áhugaverð hlutur og það best að virða þau bara og geyma dagsetningar yfirleitt bara með timezone og
defaultið hérna er ekki false eða true eins og við erum aðan, heldur er það current underscore timestamp. Því er sem er bara svona galdragildi sem segir bara nákvæmlega tíminn þegar þessi færsla var til. Og þá timestampar þetta það sem er bætt við rauðuna hjá okkur. Og þetta er oft svona góð regla að bæta þessu við, því að þá getum við vita, já, ok, klukkan 17.03, þá var einhver notandi sem postaði eitthvað hjá mér, sem triggeraði að það var búin til einhver færsla í töflunum minni og ég veit nákvæmlega hvernig það gerist. Og svo getum við gert eitthvað annað. Ég ætla að uppfæra þessa töflu, þá getum við með annan sem heitir updated, sem þá líka timestamp. Þannig að ég veit ég svona hvenær hlutinni voru að breytist þarna. Síðan erum við svo búin að búa til þessa töflu, og þá getum við farið að bæta við hana gögnum. Og þá getum við tekið hérna svo búið til hann Jón, sem ætla að segja halló. Þá getum við gert það hérna. Þá segir hérna insert null eight. Þannig núna ef ég geri select stjarna from people, þá núna people tafla mín komin með nákvæmlega eina röð. Þá var það hérna Jón, sem sagði hello, hello, og hann var ekki, við gáum ekki upp registered, þannig að þá fekk að default gildi false hérna, og svo þetta hérna nákvæm tímasetning niður á, veit ekki hvað, nanosekundur, með hérna plus 00 sem þið eru á GMT. Síðan getum við sett inn aðra, og þá getum við nota hérna virkni sem að er í Postgres sem er returning stjarna þá gerum við svona þá fáum við tilbaka röðina sem við vorum að inserta og það getur oft verið gott sérstaklega við viljum til dæmis insert einhverju og sem að vita hvað ID þá því var þá getum við fengið það hérna tilbaka og þá er það hérna tveir og svo getum við líka sagt hérna returning ID og Anna er unique, þannig ég get ekki insert það aftur. Anna X, nei. Anna X, returning ID. Þannig að þá fæ ég bara tilbaka hérna ID-ið. Og þá get ég gert eitthvað við það. Get haft hérna link. Hei, ég bjóð til nýju færslunina hérna. Hérna getur skoða hana. Linkur á færslur eitthvað slash fjórir. Fyrir það, það er eitthvað rátt sem tekur ID-ið úr slóðinni, flyttir upp í gagnagrunnum, finnur færsluna og birtir einhverjar upplýsingar. Þannig að núna ef við selectum upp á töflunni, þá eru komnar fjóra færslur. Þriðja færslan var ekki til eftir það var vill í henni, en hún hækkaði samt ID-ið. Síðan getum við á valið sem ég búin að vera að gera og þá getum við sett bæði nota stjörnu sem velur bara alla dálkana eða við getum tilgreint hvaða dálka við viljum. En hérna eru við líka select stjarna from people sem þýðir bara að við fáum bara alla raðirnar. Hvort sem það eru þarna fjóra raðir, þrjár raðir, engar raðir eða 2 miljónir af röðum, við fáum það bara allar við erum að byggja það allar og það munum við sjá setna hvernig við getum takmarkað hversu mikið við fáum að fæstum en ef við viljum sett fá bara nafn og hvort eitthvað sé skráður eða ekki þá getum við gert svona þá fáum við bara þessa dálka sem við byggjum síðan getum við uppfært töflunnar þannig að við erum búin að bæta við einhverjum gögnum hérna og Anna X er villust nafn eða hún vill segja eitthvað, hún er skráð eða Jón er skráður eða eitthvað. Þá getum við uppfært töflunnar og þá notum við update og svo nafnið á töflunni og svo segjum við þetta hérna, set name Óli, þannig við viljum breyta einhverju röð en ef við skilgjum ekki hvaða röð, þá uppfærum við allar raðir. Þannig að hérna ætlum við að breyta þeirri röð sem er með ID 1, ég verið að heita Óli. Þá getum við gert það hérna. Svo getum við selja þetta aftur upp töflunni. Og þá er ekki lengur Jón heldur orðinu Óli. Og svo ef við gerum þetta svona. Þá lendum við vandræðum. Og þegar núna var ég að reyna að breyta nöfnum á öllum í Óla. Eða Óli X. Það er ekki hægt. En núna er samt út af því hvernig SQL virkar er að þetta er framkvæmt sem svona set-based insert út af því að þarna klikkaði eitthvað það voru ekki gerð það var ekki framkvæmdar aðgerðnar út af því að þetta er gert í einhverju svona sem er lægri betur í gagnasvæðsfræði en ef ég setja þetta núna ætla ekki að við fara name heldur ætla að við fara text og ég setja ekkert verskilirði þá uppfærið núna allar færslurnar í töflunni og nú er allar færslunar konur með Óli X sem texta hérna. Síðan getum við eitt úr töflu, þá segjum við delete from
people, where id jafnt og 1 og þá er þetta, gildir þetta sama ef við höfum ekki þetta vel, ver skilirði hérna þá eyðum við öllum fæstum úr gangrunni þannig að núna eyði ég hérna fæstli sem nummer 1 en ef ég gleymi ver skilirðinu þetta svona þetta mjög einfalt að gera villur svona og ég hef séð vinnufélagi minn koma krít kvítan í framan inn í herbergið sem ég var ég eitthvað til notandunum okkar þá hélt hann að vera test ætlaði að resetta test notandagrunnum var í vitlausu konsol glugga og gerði delete stjarna delete from users og svo fattar maður hvað maður gerir og þá kemur þetta svona maður tekur höfuðið, hvað hef ég gert og hérna hvernig leiðir þetta þetta og það var þetta er vel af því að hafa þetta bakkað frá morgninum og svona en þetta er samt mjög óþægileg tilfinning sem ástæðan fyrir því alltaf þegar við erum að skrifa svona select og svona þá þurfum við að koma fram með þetta mikilli virðingu þetta getur pokka manni upp þegar við tökum upp allar þessar aðgerðir þá var þetta yfirleitt kallað CRUD sem stendur fyrir create fyrir insert, read fyrir select, update og delete þetta eru svona oft þegar maður eitthvað svona, já ok, ég ætla bara að búi til einfalt CRUD viðmótun á þetta og þá er þetta svona eiginlega flest verkefni sem maður vinnur er ekkert það glorified þau eru bara breytt með það að lesa inn einhver gögn insert á einhver, lesa þau upp, uppfæra þau og eyða þau, bara svona mjög mikið notar pattern En síðan þegar við erum með Node, þá verður þetta bara svipað á því þegar við erum að lesa skrár á disk. Við erum með eitthvað, það ekki skrárkerfi í þessu tilfelli, það einhver Postgres gagnagrunnur, við opnum tengingu við hann, við sendum honum eitthvað sem þá SQL skipunin okkar, við býðum eftir því að hún sé processuð, svo fáum við tilbaka einhverjar upplýsingar og við gerum eitthvað við þær upplýsingar. Og við getum notað Node Postgres sem hrein JavaScript útfærsla, því þá að það ekki eitthvað svona C-kóði eða eitthvað bakvið, þetta bara samskipti við Postgres sem skrifuð í hreinu JavaScript og sá pakki heitir PG, þannig að við getum gert npm install save PG og það búið upp á callback og promise viðmót og þetta stiður líka svona prepared statements sem því það ef við ætlum að fara að eyða einhverju, þá búið við ekki bara til hvað erum þetta? Það búum við ekki bara til eitthvað svona string hérna, bara eitthvað delete from people where id, svo bara string concatenation 1. Af því að þá, eins og við mér sjáum næstu viku, þá opnum við okkur fyrir árásum og sorg. En prepared statements lefa okkur sér að gera þannig að við breytum bara nákvæmlega því sem við viljum breyta. Eða dálkunin sem við erum að skilgreina er nákvæmlega svo dálkun sem við viljum nota. Ok, þannig að þá núna ég með kærandi gagnagrunn og ég vil tengja þannig nú nót, ég búin að segja Postgres, eða PG pakkan og þá fáum við eitthvað svona client dot frá þessum PG pakka og þá þurfum við einhvern veginn að opna einhver tengingu og það eru nokkra leið til þess, við getum útbúið svona connection pool, sem því þá ef ég væri með marga þjóna að opna nei, marga hérna, vefþjóna, sem að væri allir að fara á sama gagnagrunn, þá geti ég púlað saman þessum tengingum og einhver notandi, nei einhver sem sett eftir út geti beðum hefur með vantar hennar aðgang þetta farið úr púlinu, tengist, það skilaði aftur í púlið og þá eru haldið opnum þessum tengingum, þetta getur verið upp á að hafa hérna hraðara viðmót eða við getum notað connection string sem bara url sem skilgreinir hvernig við tengjumst eða að við getum og við ætlum aðlega að nota það eða við getum notað sérst svona client sem með einhverjum svona javascript interface hérna þannig hérna client sem kemur frá PG svo búum við til okkar tilvikað client með new client hérna ætlum við að nota þetta svona og þá höfum við bara client sem tengdur við gagnagrunn okkar eftir við keyrum hérna connect og svo getum við framkvæmt einhver query og svo lengi sem þetta connectað og það ekki búið að kalla í end þá í raunin verið að polla. Þá á event loopinni einhver virkni frá þessum PG pakka sem alltaf aðtoga. Ég að bíða eftir einhverju frá gagnagrunni, þú veist, það opin gagnagrunnstenging, einhverju að fara að senda mér eitthvað?
Þannig að ef við gerum ekki end, þá mun í raun forritið okkur ekkert hætta út því það mun alltaf vera query að bíða eftir eitthvað gerist í gagnagrunninum. Þetta svona þægilegasta, nei, fyrir ekki, hérna erum við að nota pool, þannig að þá erum við með þetta new pool sem kemur úr pikipakkanum. Þetta svona getum við notað en allir með ekki nota. Þetta maðurlega nota þetta hérna, sem er í raun við fáum hana client. Svo fáum við svona tengistreng hérna, sem gefur upp nákvæmlega sömu upplýsingar þannig að við vorum með áðan hann í JavaScript-hlutnum. Nefnum að hann segir hérna, þetta er url, staðan fyrir HTTP erum með Postgres, 2.skástrík. Hérna kemur þessi authentication, þannig að ef þið lendi í vandræðum og þurfið einhvern veginn að authenticate ykkur við serverin eitthvað sem eru að keyra, þá setið þið hérna fyrir tvípúntin, notandramnið eitthvað, eftir tvípúntin lykilorðið eitthvað, app, localhost, sem er reynda bara vélin okkar sem við erum að keyra á, og hérna geti verið eitthvað port, en ef við höfum ekki port, þá notar þetta sjálfgefna portið fyrir Postgres, sem er eitthvað 6000 og eitthvað, skástrík og nafnið á gagnagrunnum okkar. Og svo sendum við þetta inn í clientin, tengjum clientin og getum þá framkvæmt eitthvað query. Síðan höfum við þessi callback, sem því við þá að við höfum hérna client query, sendum inn queryið sem við ætlum að finna með og fáum tilbaka callback og það er athugið, var til villa, nei, fáum einhver result hlut frá gagnagrunnum og þar inni eru rows sem eru þá í raunin þetta sama við vorum að sjá hérna sem eru þessi hérna hlutur, þannig þá fáum við tilbaka þessar raðir sem eru sem er þá fylki með 0 til n stök. Síðan getum við nota promise, þá er það svona, þannig þetta ætti að vera svona orðið frekar kunnulegt. Köllum við then og svo cut sem það kemur við villa. Eða við getum nota async await sem að er lítur aðeins meira út svona eins og sem mikið um að vera þarna en er í raun þetta er svona besta leiðin til að kera þetta. Og þá getum við nota hérna finally í try-catchin okkar til þess að passa upp á þessi alltaf lokað við gagnagrunn. Þegar finally statementið í try-catch mun alltaf keyra þó svo að við fáum við villu eða að þetta virki hjá okkur. Þannig að þá hérna ef þetta virkar þá queryum við, býðum eftir clientnum, lokkum út raðirnar, annars segjum við bara villuna sem komum upp á og svo lokum við connectionina. Og síðan ef eitthvað kemur upp á sem að var hérna, þá höfum við þetta hérna, hérna varnagla, annars legum við ekki út einhverjum villum. Síðan þegar við ætlum að fara að bæta við gögnum og við tökum nánar dæmi þetta í næst tíma, þá notum við þetta parametrized insert. Svo því er að við ætlum að insert einhverju inn í gagnagrunn hérna og við ætlum að skila því sem við insertum. Og þá aðskiljum við sem sagt, gögnin hérna, hérna búum við, fyrir við ekki einhverju strengja leikur með það sem við concatenateum strengina inn í queryið okkar, þetta segjum við $1 og $2 sem við mun þá vísa í þetta valjúsfylki hérna sem kemur inn í query og það tekur inn sem sagt, það er fylki þar sem að $1 vísar í fyrsta stækið $2 vísar í annar stækið og svo framvegis og þetta er undir að nota callback þetta er að vera async await en ef við tökum bara tvö snögg dæmi þetta þannig að við höfum hérna Postgres og við höfum hérna select async await þannig að hérna erum við með tenginguna við gagnagrunnin og hérna erum við þetta examples 2019 en ég bjó til áhann til grunn sem hétt pröfa en ég ætla bara að nota hann núna og hérna ætla ég að selecta þetta frá people þannig að núna er í raun þetta er ekki express, þetta er bara dæmið hvernig við tengjumst úr node-forriti. Sér í næsta tíma að munum við sjá hvernig við tengjumst úr node-forriti sem er að nota express, þess að búti webþjón sem tengist gagnagrunni sem leifur okkur síðan að bæta ykkur við og sækja eitthvað úr gagnagrunnum. Igen, hérna, Postgres og keyrum 05. Þannig að, já, ég ætla eftir að vista, þannig að þetta er með einhverjum öðrum gögnum hérna, ég kerði það núna, þá er þetta raunin tómt af því að ég strauja grunin hérna aðan. En síðan höfum við hérna insert með að syngu á veit og þá aftur erum við með hérna, þá aftur að pröfa og tengjumst við, bætum við hérna, þetta er people, name, text, eitthvað, holy,
svona, og við insertum og svo loggum við út hérna res rows. Nú gerum við hérna 08. Og þá var þessu insertað og því sem var insertað eru nákvæmlega þessi hérna gögn. Þannig að þá fekk ég gögnin úr insertinu mínu tilbaka út af þessu hérna returning. Þannig að ef ég breyti þessu hér yfir í svona og reyna að kæra þetta, þá mun ég reyna að fá villu. Þá fæ ég hérna einhverja villu. Error. Þá hún gripin hérna og þetta hérna sem að lokast út. Duplicate key violation, duplicate key value violates unique constraint people name key. Þannig að þannig úti ég reyndi að adda annari fæslu með name, þannig að þá myndi ég einhvern veginn þurfa að meðhandla villuna þannig. Þannig að hérna, svona. Og núna fekk ég ekki tilbaka. Við getum líka að skoða hvað er í þessu res. Þannig að þá er það hérna command insert. Þá fá ég hérna row count 1 sem er það sama við vorum að sjá hérna. Hún er einn svarið segir til hversu margar raðir voru snertar og breytt. Þannig að við insertum, þá fáum við, ef við updateum hérna þá fáum við update 1. Það var ein röð uppfærð. Hérna voru þrjár, þá fáum við update 3. Og þetta er hérna í row count. Svo eru rows og fields. Sem rows eru raðirna sjálfar. Fieldsin eru dálkarnir, þannig ef ég keiri núna þetta hérna og ég loka út res, þá fæ ég hérna allar raðirna sem eru núna komnir inn með einhverju ID, name, text og svo fields gefur mér nákvæmari upplýsingar hvað þetta er. Name, ID, column ID, eitthvað, format, text, name, text. Já, yfirleitt nefnir maður ekkert eitthvað að spá í þessu, yfirleitt nefnir maður bara veit maður hvernig gögnum maður er að vinna með og gerir eitthvað við þau hér. Og sjá líka að þau eru möppið hérna yfir rétta típu, registered sem er skilgreind sem boolean í gagnum grunum, kemur sem boolean, eða kemur sem date tilbaka til okkar. En þannig erum við að skoða það að tengja þessu og höldum áfram í næsta tíma og í næsta verkefni þar sem við munum búa til vefþjón sem tengist gagnum grunni og gerir eitthvað með gögn. En takk í dag.